Tere! Minu nimi on Helmut Jänes ja mina töötan PÖFFi juures programmi koostajana. Ja tänane päevasoovitus tuleb filmile Võti maja peegel, mis linastub PÖFFil siis Panoraam programmis. Tegemist on tõesti Taani kvaliteetdraamaga. Ja minu jaoks oli see film huvitav eelkõige sellepärast, et ta pani mind isiklikult mõtisklema selle üle, et kas mina mõistan või mõissin oma vanemate ja vanavanemate elu, nende tahtmisi, nende soove. Et ka selles filmis, mis on režissör Michael Noeri väga tegelikult intiimne pöördumine oma vanemate poole, tihti lugu ei saa aru, mida vanemad inimesed elult soovivad. Ma ei mõista nende igapäevasedki vajadusi. Me arvame tihti lugu neist kui lapselikult käituvatest vanainimestest, aga see film näitab hoopis mingit muud maailma. Et filmi tegevus toimub enamalt jaalt hooldekodus. Ja hooldekodu selles filmis ei sümboliseeri mitte ainult kohta, kus vanadel inimestel on nende viimasteks elupäevadeks hea koht, kus elada, vaid ikkagi sümboliseerib mingis mõttes vanglat, mis ühel hetkel siis filmi peategelast hakkab tohutult kammitsema ja ta tahab sellest vanglast välja pääseda. Seda aga ei mõista filmi teine peategelane, tema tütar, kes nagu ei saa aru, et miks ta ei taha õnneliku, rahuliku elu vanadekodus veeta. Aga tõesti, nii see ei ole. Ja see film on äärmiselt kurb ja äärmiselt ilus film, mis paneb mõtisklema igavikliste teemade üle, vananemise üle. Ma soovitan filmi kõigile, kes otsivad PÖFFil ja suurelt ekraanilt suuri emotsioone ja kes tahavad ennast mõtlema panna küsimuste üle, mis neid võib-olla praegu tänasel hetkel küll ei kammitse, aga kes teab, 20-30 aasta pärast me mõtleme täpselt samasuguste küsimuste üle, nagu teevad konkreetse selle filmi peategelased.